Salom horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hata Jesus Kristus. Adorakso tapara di hatani itu hata jumulu mahita martangiang. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani itu hata na gabe jamita di minggu paupaton dung Trinitatis di tanggal 20 Juni 2026. Ima hatani itu hata na tersurat di Pilemon bidusada ayat 4 rodi ayat 7. Maksudnya surat ni Apostel Paulus madapoton si Pilemon di bidusada ayat 4 rodi ayat 7. Dohot topik ni minggu holong mabuan las niroha dohot apul-apul. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Hujah madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabi songonoma didok hatani tuhata. Na madok mauliati duau tu debataku toktong marningoto diaka tangyaku. Ai hubigido holong ni roham dohot hapor siaubmu di Tuhan Yesus. Dohot maradopon saluhut aka nabadia. Anggiat marpakorhon hasaoron ni hapor siaunmi. Laho manada nasa nadinggan na dibagasak kamu maradopon Kristusi. Ai gudang dudiau halalas niroha nang apul-apul dibahen holong niroham. Ai dipasaba podo ati-ati niaka nabadiai ale anggia. Ima hatani itu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaun molo di dok topik ni minggu tai holong mabuan las niroha dohot apul-apul. Sasitongna adong dua hal nama bahen Apostel Paulus marlas niroha dohot tarapul marhite ngolu na pinatuduhon ni si Pilemon dongan na saulauni teman sekerja di bidusade manang di ayat na perjului. Jadi dak kolas sada alai adong dua hal nama bain Apostel Paulus marlas niroha dohot tarapul. Molo istilahnya ka dongan nuaing rupani terberkati naninai. Adong dua nama bahin Apostel Paulus terberkati marhiti nguluni si Pilemonon. Dia mai na perjulu holong nirohana. Holong nirohana marudupon saluhut akan abadiai kepada semua orang kudus. Hatik pe akamang dohot tamuinang dang apala pitor tulum di turpukon rumang manang bentuk ni holong ni rohanai maraduponaka nabadiai. Dak pitor torang manang itor tulum rupani didok. Alai molo tatorut cunan non majah sahatu ayat 25 ala holan ayat 25 do turpukon Pilemonon gabe dapot tita do disi kesimpulanna ia si Pilemon ima sahalak na burju marroha burju mulaulaun jala memiliki empati na macai tibo jala nadenggan mardongan manang maraleale. Jadi dada alani kepentingan sesaat rupani ibana mardongan manang maraleale. Alai sian bulus ni rohana, sian tulus ni rohana do rupani maraleale. Dianggap ibana do dongan nai dirina. Dak songonakan wae ngati. Alani kepentingan manang alani sesuatu do ibana rupani gabe maraleale tu dongan nai. Bosku kedua nai ala naung gabe marhebing iba. Tokekuin. Alai coba jodang adong bedibana. Dohonon da repenaing bosku, tokeku, kedua anggo si Pilemon dak songoni di patorang Apostel Paulus di ayat na mangigut duktur puktai. Jadi perlu do odol honot tadison pabua holongi dang abstrakiate. Konkret
manang berwujud do holong ni rohai. Molo suadong hataridaan ni holongi imanani do na holan ha. Omdo nanenayate. Jadi sutuk tapi kirupani holat di pamangan, holat di bibir, holongi daw. Adong do wujudna, adong do bentukna, konkret do ibana, tarida do ibana. Iman waeng na dipakilalahon Apostel Paulus dohot akahala nabadiyai maradupon ngulu ni si Pilemone. Napadua hodak kolan holong na mabahen marlas ni roha jala tarapul Apostel Paulus dohot akadabadiyai haporsiaon na di Tuhan Yesus Kristus. Tumakas molo tajaha muse di ayat 5 di dok ay hubigi do holong ni roham dohot haporsiaonmu di Tuhan Yesus dohot maradupos saluhut akka nabadiyai. Ima takasna. Jala yakid do Apostel Paulus teladan na pinatuduhon ni si Pilemonon gabe mapakorhon di tonga-tonga ni ruas ni huriai. Turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus ninna disi. Lapatanna ngulu ni si Pilemonon sangat berdampak positif di tonga-tonga ni ruas ni huriai. Jala mabuan hamajuon peningkatan baik di pangalaho, di holong ni roha, dohot di haporsiaon, gabi bersemangat rupani aka na di humaliang ibana. Dohot padohan na asing si Pilemon mabuan aura positif di tonga-tonga ni halak aka na badiyay. Dada sebalikna gabi mabuan aura na negatif. Harung dosongoniat Jadi saya na negatif dan positif rupanya. Jadi kehadiran ni si Pilemon di tonga-tonga ni akan nabadiyai mabuan aura positif. Jadi naduai ma tabering di bagasa trupukon nama bahen Apostel Paulus merasa terberkati. Marlas ni roha ibana jala tarapul pakilalaan na. Holong ni rohana dohot alani haporsiauna. Hama kadongan sia trupukoma nuaing hita gabetakas mengatusi ternyata untuk membahagiakan orang molo dalam konteks sorupani mabailas rohani dongani tak pola maul HP sederhana do dak pakai ribet dak kolan mabahelas ni rohani dongan termasuk do mabahelas ni rohani na tua-tua niba nang mabahen las ni rohani Tuhan ya. Dak maul HP murado. Jalasianon mamuseta boto dak selamana HP hepeng arta sinamot suha-suha ni las ni roha. Hodok dak selamana ate. Hatik pe kota akui do las do roha molo adong hepeng. Minardu wuhi molo adok hepeng ate. Pak ni manuk patu reng-reng. Marara mata mida hepeng. Dus dui songon dana nama jalo hepeng siap tulang nai molo arga 2000 do di Leon tulang nai rupani pitor dio tapi iboto nai do anak bola itu so malan non itor ninda do rupani alai molo holat disitak tulang nai nabiru apalagi namerai arga 100.000 ba dak pola diorai iboto nai noni malah itur dijujui do geleng nama do bilang apa sama tulang cium tangan tulang itur ninda rupan songoni do nak tuapung na jadi molo tadok nak kiningan sederhana do mabalas ni rohani dongan mabaen ado guarni bahagia maksudnya dak kolan hepeng mabaen bahagia atik pe las do roha molo mar hepeng molo suadok kepeng tong doju roha rupanya alai dangi ukuran suhat-suhat dak selamana sinamot mangguhi las ni roha dak selamana artana mangguhi las ni roha oti dunia sinamot na alai marulup-ulup do rohana daripada sajang-jang sinamot nai alai ju rohana marsagi bana hama kadongan saha porsiaon
anggo namanggu hilas ni roha na duaido nakita ida di bagasan turpuki. Akadongan sahapor siaun dohot hatana asing namanggu hilas ni roha imo molo tabigi denggan barita na. Barita ni geleng na, barita ni dongan na, barita ni akan holongnya te. Molo tabigi hapor siaun na dohot holong ni roha nai lam denggan. Odo anggo namanggu hilas ni roha jalama buan apul-apul. Ayang guna berut tabigi gotilo monis duehin. Nahuli to ni. Ibu tu hamu do monis, igo gotil monis na meti di gotil. Gotilo monis duehin. Daktar pangidu mananga sianin. Alai dung liling dibigi. Dermawanan nuangi na burjuan nuangi na hidu ate. Songon ia nakon na di pangarat tuani. Contoh do orupani. Ia tung godang ditongos hepeng tuna tua nai anggo sodo ngaddo baritana bigion gabe hira na somar lapata doi na kinirim nai tuna tua nai tuaha mahepek sagonia te anggo roado baritana bigion las ni rohani na tua na dihita amma jota dokon ima molo dinggan barita ni geleng nai dibigi di akka pangarat tuan nai. Roma rupani mandok tuna tua nai dongan ni nong geleng naon. Anggo geleng min waing. Amat cai dinggan di pangarat tuanan. Amat cai dinggan nguluna. Jadi holan mabigi na tua-tuai na hurak sehatian na toras nai gabi pitor malum do dihilala. Roma muse dongan nai marbarita ay nunga gabi situan waing geleng mi. Mabigi natoras nai pasti marulup-ulup todina. Dakolan natoras nai na marulup-ulup todina. Doho do akka tetangga nai. Buasa ay diingo jugul ni geleng nai ditikiri huta. Ay terkenal lo ibana si takko jabu, si takko jagung. Jadi molo mago jagung jabu di porlak ni halak. Nganak ni siahe. Ay tikimar minggu do. Jol mahi. Lau halaki. Dohok dongan na mabueti jagung. Dohok gadongi. Dung jupak buti gadongi itu lukom mamuse bonanai. Memak sadari atung ratado beberengon bulung nai. Alai duk tuluari malos ma. Isi manang mangupation ni. Dang muki padidit. Dang muki ro. Aka binatang na asing na. Diupak mabuti aga. Berarti na di hari minggu mon. Diupati geleng ni se manang mangupation ni. Jadi nga terkenal hian ibana di huta rupanya. Ale dung mangarat to ibana. Dung marpuluh tahun dibigima. Ngasih tua geleng min. Hamak tahe. Molo ningo do jugul ni hian. Innak kate tanggane ma merbarita. Dibigi ngasih tua. Molo mulak ibana heduan. Ibana maju marjamita. Asa te bigijo. Songo tia ibana marjamita. Lubisiani manuaing las ni rohani Apostel Paulus mabigi barita ni si Pilemonon. Niadang natakakya si Pilemon naburju do ibana. Alai lam dibereng dibigi Apostel Paulus. Hape di penjara do Apostel Paulus sa tikida. Tarapul ibana. Sehira naso di borgol tangan nai. Sehira naso di penjara perasaan na mabigi barita ni dongan nasaulau ni. Merasa tarapul ibana ala ni baritai. Gabe terberkati ibana di dok rohan. Jala martangiang do Apostel Paulus asa anggiat gabe pasu-pasu si Pilemon tutorop halak. Ala ni holong ni rohanai. Dohot ala ni hapor siaunai tu Tuhan Yesus. Jadi molo tapahobar saotik turpukon tu epistel naung tajamita honi justru berbanding terbalik duate. Halak Israel justru mabahi juk ni rohani si Musa. Dohot juk ni rohani debata. Gabi muruk Jehovah ala ni pangalaho dohot sikap nasidei.
termasuk nang haporsiaon na. Ay pola do muruk debata madok nasida nasoporsia. Gabe tardok mago haporsiaon nasida. Holan alani berita naroa na pinabua ni sebahagian pakahap na sinuru ni simusai makahap tano kanaani. Jadi terbalik do taida sia turpukon. Molo di episteli gabe mago do haporsiaon ni hala Israeli. Hape dison lam tubu, lam belga, lam magudang, lam tugu haporsiaon ni si Pilemon. Iman waing dibereng akan nabedia, dibereng natoropi, dibereng ruasi. Holong ni rohana pe soni. Jadi dada alana adong dihita, godang dihita, ima suha-suha ni mabay las ni rohani dongan, dohot mabay tarapul, nian ngatarot nakidigijak tarapul, jalalas do roha, marhite alay dang kolani. Songon natarok nakiningan, sipatan na tuwe-tuwe dang apala, si bainun niyaka geleng nai na diigil, alay bohado pangalahon na bohado ngulu na sida, diaka pangaratuan nai, mabigi ngagajang be umur ni na tuwe-tuwe, ngalas be rohana, jalanga marulu-puluk be, todina, tarapul rohana rupani, ngasay marsakya namang, bohado geleki, bohado nasidan main hola dibigi songon natarok makining ngagawi situa aga puji Tuhan mulai hati madi Jehovah in songoni man maik pakilalane Apostel Paulus di bagasan turpukon akamang dohot tamu ina nami saya tapi kiri ma nama bahen las ni rohani dongan ate unang mabaju ni rohani dongan saya tapi kiri ma nama bahen las rohani Jehovah unang mabay muruk Jehovah. Na mabayan akadongani margugu tarapul terlubi ala ni holong ni rohatai dohot haporsiauta tutuhan Yesusi. Jadi gabe semacam role model ibana maradu podonganna na humaliang. Jadi soni dohu pikir kehadiratan yang marhiti turpu kodido. Sai ngulu na berdampak na positif ma ngulu tahun tu na humaliak kita. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami paurato mai asa di parbiho katami parbuen na dingkan parbuen atongki di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.